Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala subhanahu wa ta'ala fil kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin, amma ba'du. Umat-umat, ayah-ayah yang ulun Tuhan muliakan, yang ambo muliakan, yang saya hormati, puji syukur marilah selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas tuangan rahmat dan nikmatnya yang begitu banyak kepada kita semua. Juga salawat dan salam keharibaan Nabi besar Muhammad. Kisih tuan kuah ada kau, ada yang duduk nak dapat ikan, ada yang duduk di atas tangga janjang, ada yang hangit tengah bagi kipih-kipih. Pokoknya macam-macam lah. Mudah-mudahan duduk awak tiga malam ko menjadi satu bukti dan tanda cinta awak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan atas dasar cinta inilah kita nanti akan mendapatkan syafaat dari baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama awak ketahui umat-umat bahwa di akhirat nanti, di mana di padang mahsyar awak dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan beribu-ribu makhluk manusia lainnya. Maka bergelombang-gelombanglah manusia di padang mahsyar itu nanti, di mana di atas tapak kaki awak tu ada 1000 tapak kaki lain. Di atas tapak kaki 1000 tu ada 1000 tapak kaki lain. Lepas tu awak bikin itu di padang mahsyar tu lagu buah lantai. Tu pakaian gak salai benang indah. Baalah saya itu dah. Tuan awak tengok. Jadi dibangkitlah awak di sini. Jadi semua manusia itu saat itu dirundung pilu, dirundung kesusahan, kedukaan yang begitu besar di dalam hati manusia. Ada awak meratul itu. Di pertama-tama lah awak pergi kepada seluruh nabi-nabi untuk meminta syafaat. Ya Nabi, lepaskan kami hari ini dari kesusahan dan kepedihan padang mahsyar ini. Syekh Nabi Adam nak bisa apa Syekh Nabi Adam? Ambo pada tu, ambo melanggar perintah Allah dari dalam syurga dipatu ni ke dunia. Syekh Nabi Ibrahim ambo nak bisa? Ambo pada tu juga. Ambo pernah batuli dulu Syekh Nabi Ibrahim. Cuman itu untuk melahirkan syariatnya saja bagi kita. Syekh Nabi Ibrahim ambo pernah batuli, ditanya edek raja waktu ambo hijrah entah ke Mesir kalau ambo nak salah, dibawa bininya Siti Sarah. Ditanya oleh raja, dia berarti itu Ibrahim. Itu hati ambo Ibrahim. Tak pernah itu bini ambo. Ambo batuli waktu itu.
Datu waktu ditanya oleh raja, dia yang menabang patuang-patuang dulu ya. Yang menabang patuang-patuang tu patung yang gadang semua ya. Daki lagi ada patung lain-lain gadang. Bukan ambo, itu patung yang gadang tu tukang menabangan. Ambo batu itu. Payu alai ke Nabi Musa lah betul je. Payu ke Nabi Musa ambo nak ada bisa. Ambo batu tu panah mutang orang meninggal di dunia dulu ya. Ditapu aja Nabi Musa meninggal orang tu. Dia ditapu aja tu penjaga kerajaan Fir'aun. Nabi Isa lah tu je. Nak ada bisa magi syafaat. Nak ada bisa magi syafaat. Mama, saya berdosa ke Isa. Apa dosa yang diakui oleh Nabi Isa? Aku pernah diangkat menjadi Tuhan oleh umat, oleh manusia waktu di dunia. Aku dijadikan sebagai sembahan mereka. Umat ambo Siti Maryam diangkat aja sebagai Tuhan. Ambo dan umat ambo panah diangkat menjadi Tuhan di manusia. Ambo nak bisa bagi syafaat lagi kau. Ambo malu ke Allah. Besok Nabi-Nabi. Datanglah kawak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujudlah Nabi di ketika itu. Tersungkur Nabi meminta ke Allah. Ya Allah, hari kau capek. Agiah keringanan untuk umat ambo di padang mahsyar. 50.000 tahun mak, lama ada fikir. 50.000 tahun. Matahari dia kira 1.000 tahun di dunia, bayangkanlah. Ba'a nanti buat itu ini. Ba'a kadang tu. Yang pendek-pendek lagu ambo lah hilang lah kawan. Hilang. Apa ribu-ribu manusia di sini nak? Hilang lah kawan. Tadi mah aku pendek, ada aku sehari aku pendek itu orang. Ada waktu petang itu orang ada nampak. Jadi meminta lah Nabi ke Allah. Dia lah dek Nabi Allah. Syafa'atul Uzma. Syafaat yang sangat besar, yang sangat agung, yang dimiliki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas dasar kecintaan kepada umatnya. Maka setelah dia memberikan syafaat kepada umatnya, barulah dibuka kunci syafaat oleh Nabi. Dibuka kunci syafaat oleh Nabi, baru dia kiat Nabi-Nabi yang lain. Oleh Nabi-Nabi yang lain, barulah dia kiat kepada murid-murid, kepada penerus-penerus perjuangan beliau. Termasuklah Nabi awak, magiahlah syafaat kepada seluruh para wali-wali Allah, orang-orang yang saleh, kepada seluruh guru-guru yang ada di dunia ini. Mungkin awak nak dolan tuang mendapat syafaat itu dari Nabi. Akan awak dapat syafaat itu dari guru-guru awak, dari abu awak, dari abi awak, dari abi awak, dari tuangku-tuangku awak. Mudah-mudahan malam ko kadang orang kampung Manggiho itu nak dolan tuang mendapat daripada Nabi Muhammad, mendapatlah syafaat itu daripada abi awak, mendapatlah syafaat itu daripada pimpinan TPA awak pada malam ko. Mudah-mudahan dengan husnuzan awak kepada beliau-beliau, bahwa beliau-beliau ini adalah orang-orang yang salih, orang-orang yang dikasih dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dibuka syafaat itu dari Nabi, baru mendapat kepada awak kata do syafaat itu berkat kasih sayang dan kecintaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pada malam ini awak sedang memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat salam kepada para keluarga dan sahabat beliau sekalian, seterusnya kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, seterusnya kepada para alim ulama. Ikraman ta'zim yang mulia dan yang dimuliakan Allah, Abuya, Mahal, Inyak dan Umi sekeluarga. Mudah-mudahan beliau Abuya itu dibagi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dengan kasih sayangnya mudah-mudahan awak ko bisa seperti kemauan beliau, yaitu selalu hadir di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik di ketika ibadah dan di ketika apapun itu. Kemudian yang mulia dan yang dimuliakan Allah kepada seluruh abu-abu muda, terkhusus abu muda guru kami dan guru kita kata doa beserta Umi dan keluarga. Yang mulia
Abi guru kita bersama Abi pimpinan Budi Ihsan beserta Umi dan keluarga yang mulia, Abi Hardi guru kita bersama Mal Umi sekeluarga yang mulia, Tuanku Imam Syekh Kampung Padang Bakau dan Imam Syekh Kampung Manggis dan seluruh imam-imam Syekh yang telah berhadir pada malam yang berbahagia kau. Dan yang termulia lagi Bapak Gesi yang cako Allah tagak di hadapan awak tagajab. Kami kamu tak benar. Ambo bukan apa namanya nak do pandai bahasa jamu. Nak payah mengicik Ambo dasar bahasa Aceh. Kalau Pak Gesi nak do perlu pandai mengicik bahasa Indonesia, bukan nak do pandai takui nak do mengerti umah-umah tu kau. Kau ambo si nak do pandai tu. Kalau Pak Gesi pandai, ambo nak do. Kau sekali-kali anda babak bahasa tu kau. Bahasa Aceh, bahasa Indonesia, bahasa jamu, bahasa Inggris pandai. Ambo pandai. Lagu tuju lah kau. Umah-umah ayah-ayah yang ambo muliakan. Wabil khusus kepada pimpinan TPA dan yang mulia kepada gure ambo yaitu Tangku Azhari. Komo saya itu tiki. Malam kapatang jam 2 mama. Jam 2 matuak telepon, lagi aku orang jam 2 jam 1 lah. Matuak telepon. Mawak si orang kuat lalu. Pagi patang lalu. Nah, itu dari pagi sampai jam 2 balik baru jago mo dikoro. Malam si jam 10 lalu tu. Dina jago iko jam 5 sini. Tu kadang lam jago, kadang tindak. Mawak si manusia lah hidup lalu kan. Di teleponnya lah dek kongku. Mula mau kecek jangan ambo orang tu musian. Nak do mungkin, nak do layak ambo. Mana nak do layak? Sebab pengganti Abu Naradi. Subhanallah. Bukan ambo orang tu jangan ambo musian. Allah mau musyawarah je dek gure. Botanyo ke umah-umah, ke bapak-bapak, ke orang kampung. Kalau Tuanku Basri bah, tu tuju mana orang tu musian. Di Allah lamo nak do tengok musian. Dulu waktu ketek-ketek aduh datang kat tu saya. Aku kini lah gadang saya. Kalau awal awak menengok sekali saya. Aku fikir ambo nak semua gadang-gadang tu. Itulah salah. Dulu waktu ketek-ketek ada awak tengok saya. Aku kini lah gadang kalau awal awak undang sekali lagi saya. Waktu nak do pernah gadang-gadang mau lepas kuih-kuih saya. Tak apa kuat kau saya. Kalau ambil nete dan nete kutu mak oi. Kau malah buah itu Allah Tuhan silah lagu tu. Syukuri apa yang ada ya. Lagu kisah di pasyamu syukuri apa yang ada ya. Musilah lagu tu dia ada li lagu tu Allah. Umah-umah ayah-ayah yang ambo muliakan. Maka dalam keadaan gelisah, apa gelisah melampau? Kau tak apa tak baawe kau dah. Kau paluh lah kau kali lah kau. Itulah bagabun-gabun Nabi kita. Umah-umah ayah-ayah yang memuliakan. Pada malam kau yaitu kita memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana kita ketahui bersama bahwa tidak ada manusia, bahkan malaikat yang mampu menembus satu tempat. Yang tempat itu dikhususkan oleh Allah, Nabi kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jibril saja waktu ingin mendekati tempat itu, beliau tak panggang, terbakar Jibril. Syekh Muhammad, Jibril, temani aku. Pakawan aku sekejap. Waktulah sampai ke Sidratul Muntaha, Allah menaiki Rafraful Akhbar, Allah menaiki hijab, antara hijab ke hijab itu 500 tahun perjalanan. Waktulah sampai ke Hadratul Qudus, ke suatu tempat yang Allah khususkan untuk Muhammad bertemu dengan Allah. Jibril tidak mampu lagi ke sana. Tak panggang Jibril. Jadi waktulah sampai ila martabatil aliyah wa darajatil rafi'ah,
Waktulah sampai kepada martabat yang sangat tinggi dan derajat yang sangat mulia, Nabi ditanya oleh Allah, ya Muhammad, bimadza asyrafuka? Hai Muhammad, dengan apa engkau telah saya muliakan ini? Karena lah hadir ke tempat kau. Jibril, Mikail teh ada bisa pai ke tempat yang mulia. Lakut ulah mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ditanya oleh Allah, dengan apa engkau saya muliakan hai Muhammad? Dijawablah oleh Nabi, ya Rabb, tasyrafuni bi antan sibani ila nafsika bil ubudiyah. Wahai Tuhanku, engkau telah muliakan aku saat ini karena diriku ini telah engkau nisbahkan, telah engkau naubatkan, telah engkau angkat menjadi seorang hambamu ya Allah. Maka Nabi menjawab, ambo mulia ya Allah karena ambo hamba gada. Ulunnya mulia ya Allah karena ulunnya hamba dron, karena angkat sebagai hamba dron. Maka insyaallah umama ayah-ayah, awak juga akan mendapatkan makam kemuliaan ini nantinya di dalam surga Jannatul Naim, bertemu dan melihat langsung Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam surga tidak ada nikmat yang luar biasa melainkan adalah nikmat melihat Allah Subhanahu wa taala. Bisa awak tengok Allah tunggu, bisa itu wak. Dia kira di dalam surga. Mudah-mudahan awak termasuk ahlinya. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad bertemu langsung dengan Allah, melihat langsung Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada pendapat-pendapat mengatakan Nabi Muhammad itu tidak melihat Allah itu secara langsung. Umat, ayah-ayah, kita juga akan mendapatkan kemuliaan ini nantinya apabila kawatu itu di dunia awak jadikan diri awak sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Janganlah awak jadikan diri awak hamba nafsu, budak pangkat, budak jabatan, budak harta, budak wanita dan sebagainya, budak sanjungan, budak kemegahan, ingin selalu disanjung. Kalau seperti itu maka jauh daripada hal-hal yang sedemikian. Ambo Allah pamulia kinia karena ambo Allah angkat sebagai hambamu wahai Tuhanku. Maka keluarlah ayat menurut salah satu ulama tafsir yaitu An-Nasafi. Keluarlah ayat Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, pada suatu malam dari masjidil haram ke masjidil aqsa. Sebagaimana awak ketahui, yang dikategorikan hamba itu adalah yang komplit antara ruh dan jasad. Kalau ruh saja tanpa jasad tidak bisa dikatakan hamba. Kalau jasad saja tanpa ruh juga tidak bisa dikatakan hamba. Jasad tok ruh nak do mai jadinya. Nah, ruh tok nak do jasad. Anda apa belum nama Nah, pokoknya itu pesertaan antara ruh dan jasad. Waktu Allah bergabung, inilah di sini dikatakan betul seorang hamba. Maka keluarlah ayat ini, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Umat-umat, ayah-ayah yang ambo muliakan. Tepatnya waktu Nabi berumur 51 tahun. Umur 51 tahun. Umur 40 diangkat menjadi Rasul. Umur 50 tahun. Di saat ini beliau masih tinggal di Mekah, belum berhijrah lagi ke Madinah. Di umur 51 tahun ini, di mana dalam tahun itu Allah berikan cobaan kepada Nabi yang sangat luar biasa. Namun Nabi menghadapinya dengan sabar yang luar biasa. Apa antara lain cobaan itu? Meninggalnya seorang istri yang sangat mencintai beliau, yaitu Sayyidatina
Sayyidatina Khadijah meninggal. Di mana kita ketahui bahwa Sayyidatina Khadijah adalah seorang istri yang begitu bersikukuh membantu perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana seorang istri yang sangat setia kepada Nabi. Bahkan wadang-wadang kisah, wahai Muhammad suamiku, andaikan suatu saat nanti ambo nak doli haratu ke Syekh Khadijah, ambo nak dolai tagalu-galu rumah lah habis, haratu lah habis, gunung ameh lah habis, apa yang ambo miliki lah habis, ambo bantangi duit, dan engkau masih memperjuangkan agama. Kalaulah nantinya aku masih hidup, engkau butuh bantuanku, andaikan kalau Nabi melangkah sebuah kampung yang di kampung itu terdapat parit, jadikanlah aku ini sebagai titiannya, sampai meminta menjadikan titian badan Siti Khadijah. Kalau nak dimiliki apa-apa lagi. Begitulah kesetiaan Khadijah dalam membantu perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan perempuan yang pertama beriman kepada Nabi di muka bumi itulah Khadijah. Setelah mendapat wahyu di Gua Hira, Nabi pulang dalam keadaan tajwa meminta kalimu ke Siti Khadijah. Di dalam kalimu itu datang lagi Jibril. Maka Khadijah membawa Nabi kepada yaitu Waraqah bin Nawfal. Batanya ke Waraqah, hai paman, anak paman ambo, iko laki ambo lagu ko mimpi, lagu ko kejadian apa tandoi. Kesetlah ke Waraqah. Itulah Muhammad yang akan menjadi nabi di akhir zaman ini. Telah tiba masanya. Inilah masanya. Kalau nanti di saat dia diusir dari Mekah, aku masih hidup, maka aku akan membela perjuangannya, kata Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal orangnya bodoh. Alah lapun nak do nampak malian, nak do nampak menengok. Inyo pandai menulis kitab-kitab Injil itu di dalam bahasa Ibrani, menterjemah kitab-kitab Taurat dan Injil. Jadi orang pandai, orang maling, Waraqah bin Nawfal. Maka tahu tanda-tanda kenabian yang ada pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka berimanlah Siti Khadijah, perempuan pertama beriman di muka bumi ini kepada Nabi. Inilah istri beliau sendiri, yaitu Sayyidatina Khadijah. Umar, ayah-ayah yang berbahagia, di dalam tahun itu juga Nabi ditinggal oleh sang paman yang begitu membela beliau, yaitu Abu Talib, yang begitu prihatin dan sayang beserta cintanya kepada beliau. Talai bulu Nabi jatuh ke bumi, nyawa bagi Abu Talib paman Nabi ini. Maka meninggal di tahun itu. Sebulan setelah wafat Khadijah, wafat pula lah Abu Talib pamannya Nabi, abang daripada Abdullah ayahanda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tahun ini dinamakan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun kegalauan. Waktu kini galau, Nabi galau, tutah hati Nabi. Ya Allah, ambo tengah memperjuang agama, ada orang yang paling membela, ya Allah, sudah engkau panggil. Ya Allah, ambo tengah memperjuang agama, ada orang yang paling membantu, Abu Talib juga telah engkau panggil. Aku takut umat ini tidak akan percaya lagi kepada perjuanganku ini. Apa ya Allah, Nabi gundah, bukan gundah kepada harkat dan martabatnya, ini gundah kepada awak umat. Takwih iman awak lakang setelah meninggal Siti Khadijah dan Abu Talib. Begitu cintanya Nabi kepada awak, maka Nabi dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi oleh-oleh, yaitu salat 5 waktu sehari sehari semalam 5 waktu, yang padahal ini adalah 50 waktu. Di dalam hadis qudsi, inni mi yaumi khalaqtul arda was sama faradtu. Aku kisi Allah dalam hadis qudsi, mulai di hari aku ciptakan langit, mulai di hari aku ciptakan bumi, telah aku fardukan untukmu dan untuk umatmu wahai Muhammad khamsina salat, 50 waktu sembahyang. Dulu si Allah ditulis kepada Allah
50 waktu semayang difardukan kepada Muhammad dan umatnya, yakni kita pada hari yang sangat berbahagia ini. Difardukan 50 salat, jadi batulah juk Nabi Isa di langit yang ke-6. Waktu turun, bolak baliklah Nabi kepada Allah, meminta kurang, tinggallah 5 waktu. 5 waktu ini sebanding dengan 50 waktu yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak-mak, ayah-ayah yang berbahagia. Makanya kalau Nabi bertemu dan bertemu langsung dengan Allah di malam Isra wal Mi'rajnya, menaiki tangga Mi'raj dari langit yang pertama ke langit yang kedua, ke langit yang ketiga, hingga ke langit yang ketujuh. Lalu awak orang yang beriman, itulah oleh-oleh untuk selalu bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermuwajahah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkalam-kalam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layaknya Nabi itu berkalam-kalam dulu di Sidratul Muntaha, awak di dunia oleh-oleh untuk bisa berjumpa dengan Allah. Dialah cuma yang 5 waktu untuk bisa selalu awak berkalam-kalam dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umat-umat, ayah-ayah yang berbahagia. Makanya di dalam hadis, as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'rajnya orang-orang yang beriman. Kalau Nabi langsung mi'raj, menaiki anak tangga hingga ke Sidratul Muntaha, awak mi'raj awak, itulah dengan sembahyang. Aduh sembahyang orang kampung Manggiha, aduh sembahyang umat-umat kampung Manggiha. Kalau ada, maka inilah mi'raj kita orang yang beriman untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman salat yang bagaimana yang menjadi mi'raj orang mukmin itu? Apa semayang lagu tu saya? Apa semayang tailah jadi saya, tailah ada saya? Tidak, tentunya bukan seperti itu. Kalau batu Aceh, pui semayang pula bingkui lagi pui pok pamaria. Yang jit kesemayang orang mukminin, bukan seperti itu. Karena orang-orang mukmin inilah yang Allah sanjung di dalam Al-Quran. Qad aflahal mu'minun, sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, mereka ini yang di dalam salat mereka ini khusyuk di ketika salat mereka lakukan. Makanya kesimpulan lebih kurangnya sembahyang yang menjadi mi'raj orang beriman itu adalah sembahyang yang khusyuk. Sembahyang yang menjadi mi'rajnya orang yang beriman, yang Allah puji di dalam Al-Quran, yang Allah sanjung dalam Al-Quran. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang beriman ini akan mendapat keberuntungan. Siapa mereka? Orang-orang yang di dalam salatnya, mereka ketika melakukan salat itu ada khusyuknya. Maka khusyuk atau umat awak berarti itu khusyuk ini. Lebih kurang khusyuk itu, kalau dalam pandangan ulama sufi, mereka wajib untuk salat dalam keadaan khusyuk. Wa'lam, di dalam salah satu kitab tasawuf, anna salata la yashabuha khusyu'un wala hudurun wa hiya mubtilatun 'inda sufiyah. Ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya salat yang tidak disertakan akannya salat oleh kekhusyukan dan oleh kehadiran hati kepada Allah, salat yang seperti itu inda sufiyah mubtilah. Salat yang ada khusyuk di sudut pandangan ulama tasawuf, salat mereka batal. Karena di sisi ulama tasawuf, syarat salat salah satunya adalah khusyuk. Itu syarat pemayang orang tasawuf, orang yang sudah arif billah. Awaklah arif. Balun, maka melalui makan tu pula. Maka kalau di sudut pandangan ulama fiqh dan seluruh ulama lain yang selain ulama tasawuf, khusyuk di dalam salat adalah sunat.
Tapi di pandangan ulama tasawuf, khusyuk dalam salat adalah wajib. Wa'lam anna salata la yashabuha khusyu'un wala hudrun hiyal batilatun 'inda as-sufyah ghairu maqbulah 'inda ulama. Akan tetapi di sisi ulama seluruhnya, salat yang tidak khusyuk nak diterima. Nak diterima itu. Kalau ke ulama fikah, salat yang nak khusyuk nak diterima. Sah tak dong, sah. Asalnya ada syarat rukun, tahu saya awak syarat tumayang boa, rukun tumayang boa, batal tumayang boa, sunat hariat dalam tumayang apa-apa teh, sunat abaat di dalam tumayang apa-apa teh, tahu awak tu, ada awak kerjakan secara syariatnya yang benar, itu adalah sah tumayang awak. Di sudut pandang ulama fikah seluruhnya. Lalu kalau di sudut pandang ulama tasawuf, syarat salat salah satunya ialah khusyuk. Maka khusyuk penting bagi orang-orang yang telah arif billah. Umat ayah-ayah yang berbahagia, tentang khusyuk berikhtilaf ulama tentang apa itu khusyuk. Maka salah satunya ada di dalam kitab I'anatul Talibin setelah membahas tentang rukun-rukun salat. Di sana dikatakan sunnah dukhulu salatin bin nasyatin. Sunnah di ketika kita hendak masuk melakukan salat, awak semayang itu ba'ada rasa rindu. Nasyatin diartikan, dimaknakan yaitu dengan himmatun warukbatun. Ba'ada himmah yang sangat luar biasa awak semayang tu, dan ba'ada kegemaran awak ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disunatkan di sudut pandang ulama fiqih, harus ada rasa rindu, rasa gemar, himmah yang luar biasa di ketika kita ingin melakukan salat. Wa sunnah khusyu'an fihi, dan disunatkan khusyuk di ketika awak ingin melakukan salat. Ini di sudut pandang ulama fiqh. Sunat bagi mereka melaksanakan salat itu dengan khusyuk. Kalau nak do khusyuk, nak do diterima. Cuman sah dong, sah. Andaikan umpama ayah-ayah kata doa, ulama fiqh mewajibkan khusyuk dalam sembahyang, ambo kata nak do dia yang sembahyang. Mau nak do wajib khusyuk awak nak do sembahyang. Apa lagi yang lah wajib khusyuk? Wajib ke ulama fiqh khusyuk? Nak do sembahyang awak. Mau di mana tengah sembahyang kata 15-an pikir awak, mau di mana? Kata mbak dia pikir awak. Baju tangan terjemur lagi lau jam pula la ilaha illallah ba'al lo saya ya. Kau ayah dibuyung balun pulang lagi, kau tambah lah kaidang. Lawak panggang lah tak panggang. Lawak mati Allah tak balah. Kau mana ya dibuyung apa lah macam ini kedua pula kadang. Tak apa-apa lempikan awak. Tak koma-koma pandangan awak dalam bayang. Antak ba'a-ba'a gerak-gerik tubuh awak dalam bayang. Tidak ada rasa khusyuknya salat. Maka umat-umat ayah-ayah yang berbahagia, Allah sanjung orang-orang yang beriman yang mereka dapat melakukan salat secara khusyuk. Tentang khusyuk ikhtilaf para alim ulama, yaitu ada yang mengatakan khusyuk itu adalah ghaddul basri wa khafdul sauti, merendahkan suara dan memejamkan mata. Itu antara lain khusyuk di dalam sembahyang. Nak tu jadi kuat-kuat banyak batu dengan dalam sembahyang. Maka sunat awak mempadanya apa-apa bacaan dalam sembahyang awak tu untuk telinga awak sendiri. Apa lagi di ketika tengah berjamaah. Kalau andaikan di ketika tengah berjamaah awak tinggikan bulu tahu awak, lah kalah bulu tahu tunggu imam. Lah pegang lo tunggu imam jawab. Lah pandai pulang jawab. Itu dua balik pan bilang cahaya dengan imam tu. Manusia-manusia lawan dengan sembahyang. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Kau apa pula lagi lo macam imam? Lah nak do kami sembahyang. Maka sunat kita memperdengarkan suara bacaan kita di dalam salat untuk telinga kita sendiri. Lalu ghaddul basri, memejamkan mata. Memang ada pendapat makruh memejamkan mata di dalam salat. Makna memejamkan mata itu, jangan ada keringan kepada selain Allah. Jangan ada keringan kepada selain Allah.
apapun itu. Maka juga ada pendapat ulama, bukan ulama, sahabat. Wa an Ali, dan daripada Sayyidina Ali, beliau berpendapat khusyuk itu adalah Allah yaltafita yaminan wala shimalan, bahwa engkau tidak berpaling, tidak melengong ke kanan dan tidak melengong ke kiri. Itu antara lain khusyuk menurut Sayyidina Ali. Khusyuk menurut Sayyidina Ali adalah engkau tidak memaling ke kanan dan engkau tidak memaling ke kiri. Lalu menurut Ibnu Sirin, beliau mengatakan bahwa khusyuk ini engkau tidak mengetahui man ala yaminihi wa ala yasari. Awak tumayang tu baru dikesek khusyuk apabila tengah awak tumayang, apalagi tengah berjamaah. Awak tidak mengetahui man ala yaminihi wa la yasari. Orang yang ada di kanan awak nak awak tahu, dan kurang di tampian kiri awak jangan sampai awak tahu. Itu salah satu khusyuk di dalam salat. Umpama ayah-ayah yang berbahagia, maka menurut ulama tasawuf, mereka mengatakan tidak menghasilkan apa-apa lil abdi min salatihi, daripada salatnya, apabila tidak sama sekali hadir Allah di dalam hatinya. Nak do dikira semayang, orang yang nak do hadir Allah di dalam hatinya, itu menurut pandangan ulama tasawuf. Maka kadang-kadang qad yakun adalah kadang-kadang mereka mendapati salat mereka itu seperempat salat. Kadang-kadang mereka mendapati salat mereka itu setengah, nisfiha, setengahnya salat. Maknanya kadang-kadang yang dapat pahala waktu mayang tu setengah. Kadang-kadang dapat pahala dalam waktu mayang tu seperempat. Menurut kadar khusyuk yang awak hadirkan di dalam hati awak, menurut barang yang awak hadirkan di dalam hati awak, menurut itulah semayang pahala yang awak dapat. Kadang mereka sikit rakaat terakhir mendapat sesuatu. Abad itulah sebuah rakaat yang pahala. Kadang-kadang si nak tahu diri tu. Ada yang model tu lupa ada. Lupa yang inyot tengah semayang, lupa itu. Dua gigi tengah semayang, dua ya. Lupa tahu-tahu lah salam. Lah salam lah doa je. Nak datang kena inyot semayang. Kalau di dalam jamaah, orang yang lagu itu dikira keotoran, otor bagi mereka. Otor kalau andaikan terikhtilaf, tertakhalluf daripada imam melebihi 3 rukun yang panjang-panjang, itu otor. Tapi kalau tidak otor, batal salat di dalam jamaah. Orang yang otor tertakhalluf daripada imam, lebih kurang mereka cubalah awak tanya ke tuanku-tuanku dan ke guru awak. Ambo kalau nak salah, bagaja dulu ke beliau tuanku guru yang mau Azhari, lebih kurang lagu tu. Kalau salah, bukan salah beliau, salah ambo menjual. Umama ayah-ayah yang memuliakan, lebih kurang lagu tu. Kalau di dalam jamaah tertakhalluf daripada imam lebih daripada 3 rukun yang panjang, itu tidak dimaafkan lagi. Kalau dengan tanpa udhur, kalau dengan ada udhur dimaafkan. Udhur tu apa? Salah satu orang yang tengah sembahyang, inyo lupa inyo tengah sembahyang. Ada orang lagu tu di kampung Manggiyang. Banyak benar-benar. Tahu-tahu lah salam deh. Assalamualaikum lah. Tak kaji di mana lah salam ke kanan, lah salam ke tidak. Berarti sekarang tak apa-apa di kanan. Tak pakai nak tak kanan itu. Maka salah satunya untuk menghasilkan khusyuk itu menetapkan pandangan di tempat sujud. Tidak boleh melihat ke kiri, ke kanan, ke atas. Cuman ke bawah. Disunatkan melihat ke tempat sujud, itu untuk menghasilkan khusyuk dengan salah satunya. Lalu kata ulama tasawuf yang membantu, perkara-perkara yang membantu untuk menghasilkan khusyuk antara lain adalah at-tuhdu fi dunia, baktuhud tiki kepada dunia,
itulah salah satunya untuk menghasilkan khusyuk di dalam sembahyang. Kalau belum zuhud ke dunia, itu dikhawatirkan jauh daripada perkara khusyuk di dalam salat. Maka mereka mengatakan, andaikan di dalam hati awak masih ada banati syaitan, anak-anak setan, tidak mungkin ayahnya la yaduruha, tidak akan mengunjungi anaknya. Kalau dalam hati awak pantang ada anak setan, anak iblis, tidak mungkin ayahnya tidak mengunjunginya. Apa anak iblis itu? Antara lain adalah bersarangnya dunia di dalam hati, maka akan dikunjungi oleh ayahnya, yaitu iblis alaihi laknat. Maka oleh karena itu, salah satu perkara untuk membantu kita bisa khusyuk di dalam salat adalah zuhud pada dunia, zuhud ke dunia. Bukan nak jadi memiliki dunia, tapi jangan tersangkut hati itu di dalam hati awak. Jangan tersangkut dunia itu di dalam hati awak. Awak silahkan memiliki dunia. Kayo nak dilarang lagu, silahkan kayo. Bamoto juga kadang-kadang, barumah juga kadang-kadang, babini juga kadang-kadang. Tapi orang gue dengan namanya. Makna Pak kayo yuk, cari yuk harta, cari yuk pangkat dan jabatan. Tapi jangan sangkutkan itu sehingga melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga lupa menyangkutkan hati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Umat yang ambo muliakan. Makanya ada dulu sebuah kisah. Ada seorang orang arif billah, waliullah, kagajoi mengai. Ada anak murid. Dikisilah ke anak murid ni. Ambo tuangku nandak ai kana gari bulan. Bila pai? Hari ko mo pai. Kalau ang pai kana gari bulan, ang sampaikan salam mambo ke beliau di bulan namun. Itu antara wali dengan wali Allah. Baik guru, barangkitlah murid awak cakap. Iko buat pertama lagi. Matok kainya taule, santri taule, batang kainya tu taule. Itulah kajo patang-patang lagi, mangai kajo. Lebih kurang lagu tu kita yang mama. Jadi barangkitlah murid awak cakap. Murid orang tukang mangai awak cakap. Dan nanggari yang lah dituju sampailah. Patanya lah ke orang nanggari tu. Ambo nandak patuo di bulan 5. Adian telah ke rumah di bulan. Wat tiket saya tu. Waktulah sampai ke rumah di bulan. Ditengoklah dek mugi tukang mangayo cakap. Subhanallah. Rumah itu lagu istana Presiden Jokowi kena. Istana gerbang itu baju ame. Datu ada pundi-pundi bermacam-macam, logo bermacam-macam tubuh di rumah itu. Tempat duduk singgasana raja. Moto itu terbalun sampai ke rumahku dari Madat Payo di mana? Dari Madat Payo sampai ke Kampung Manggi Bapak Tufun moto itu. Datu tika ambal permadani itu cakap kunyang-kunyang ame, bakile-kile. Itulah yang di Kambang itu dua jalan. Itu dari Madat Payo ke Kambang Tikaru. Bayangkan. Dari Madat Payo ke Kambang Tikaru sampai ke Kampung Manggi. Ke istana raja cakap. Tak kajuit mugi cakap. Yang nandak mau tujuan di mana? Apa itu dulu saya? Kau ditengok motor kiri kanan. Unta apa kadu ame kiri kanan. Lah, tahuan kayo. Nah, do di Kampung Manggi lah dulu lah. Iyo kayo bagoyo datu cakap pailah lagi. Itu pengawal bagi ibu-ibu. Pengawal itu cakap jam Rolex. Oh Tuhan. Jam mahal deh pengawal itu cakap. Cincin ame. Aku batu yang pakai dari laki-laki awak nak do. Kasih buang yang pakai apa? Dulang dah lagu tak kasih buang ini. Ayah yang memuliakan. Tapi ada video yang dipakai di pengawal tu sampai ke hotel, sampai ke istana raja ni. Tak kajuit murid yang tukang manginya ni. Barulah matua rumah. Itu pintu rumah kunci la ilaha illallah. Kunci berlapi-lapi, pintu itu berlapi-lapi. Hai wang kayo. Sampailah ke sampai duduk beliau bisa kau. Kenalan lah ambo di bulan. Dari Mawang, ambo dari Kampung Bulan. Tuanku kenal ke gua mo, di bulan namon. Oh itu si kawan aku. Ike si kawan tuan guru. Iyo, hai gua mo tukang mangai. Ayo kawan mo. Tak kaji mu ingat tukang mangai. Wah aku lo bisa gua mo. Salewat sapiak dilutui.
Sifat tu lah berganti tabalah. Tuluk walu tabalah hitam tabalah kuning. Iko dilangan baju lah batu di tanah. Diri dia silah alhamdulillah minasyaitonir rajim batu. Hala betul lah pamoy. Kopiah tulang lagu buat lantai warna kuning. Dalam kopiah yang ada si okok kusua. Bakuang alam mapuak wak kalau itu. Itulah kajut wak buah bosnya. Masa iko kawan dalam hatimu ya sekok. Dikesyelah de orang yang kayu sekok. Sampaikan salamku kepada gurumu. Dan titipkan amanah kepada gurumu. Jangan terlalu mencintai dunia aja. Tak kaju itu mu ya? Ay ko nakabali aja. Ay buah mo sinyato-nyato. Patang lagi jalue tak buah. Tak tahu jalue. Agak tahu tampannya. Bangsa kamu jalue itu kan. Tampan tak buah. Masuk kayaknya tahu le. Panang ko mete. Makanya dalam lawi itulah kayo. Paling patang-patang ribu. Ulang 5 C2 itu lah nyato-nyato nak dodonya ke tangannya. Gua mau sekolah lah mati mungkin sekolah. Pak aku lah di saya orang kaya orang. Dia tuan kuang. Tinggalkan dunia, jangan terlalu mencintainya. Memandang itu mungkin sekolah. Pulang mungkin batuo lah balik je gue. Batuo balik je gue. Alah batuo alah gue. Aku ada kisah manangi gue sekolah. Hai mau ngalo manangi. Nak do berani gue. Capui gue. Kurang adab mo kay gue ko. Ay mo nga po. Apo di siya. Ay di kasi ay gue. Titip salam kay guwang. Dan kasi kay guwang. Jangan cinta benar ka dunia ko siya. Itulah kamu nak berani mo siya. Nyato-nyato lah mo tengok gula ko siya. Inyo yang panuh kayo harta kekayaan berlipat ganda bermacam-macam di rumahnya do. Dikasih elo ke gue yang lagu kau hidup jangan terlalu cinta dunia kan tak dia tu dah mati mungkin bisa kau manangi duit. Hai murid aku, hai murid bos. Benar apa yang telah beliau sampaikan. Walaupun beliau itu orang kaya yang sangat luar biasa, hartanya berlipat-lipat ganda, kemewahan yang beliau miliki luar biasa, namun beliau sedikit pun tidak tersangkut hatinya kepada dunia ini. Akan tetapi saya yang ang tengok kalau jawamu patang-patang lagi mengai kubiah ala kuning lam kubiah si ada kok kusua jo bakuang ala mabuak seto tapi yang mau gadang panah hasrat mau ka dunia si yoyo tak sangkut hati mau ke dunia si bukan fikir amo gilo ke dunia andaikan amo lagu ko andaikan amo lagu ko amo sedikit menyebut Allah dalam hati amo lebih banyak amo cinta kepada dunia ketimbang amo mencintai Allah. Benar apa yang telah beliau sampaikan. Menangis mungkin inilah salah satu pengertian atau makna daripada zuhud. Lebih kurang lagu tu. Bahasa Aceh lagu ko. Na tapayo, hana tapiyo. Kerja be putuh, ibadah butunggu. Itu lebih kurang zuhud tu lagu tu lebih kurang. Ado makan, anda pergi. Kalau jauh batunggu. Ibadah jangan putus-putus. Utama hati-hati. I'malu li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan. I'malu li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. I'mal li dunyaka, beramallah untuk duniamu seolah-olah engkau hidup selamanya. Dan beramallah untuk akhiratmu. Lah jabugau. Pikir lagi. Beramallah untuk duniamu seolah-olah engkau mati besok. Untuk akhiratmu seolah-olah engkau mati besok. Ba ado lagu tu ikatlah hati wa. Untuk dunia jangan tarik-tarik benar. Jangan patuh-patuh benar. Aku ada hari kau, itulah. Lah jadi itu dulu. Tangan macam ku orang pamai di sawah ni. Tangan macam ku wa. Tangan manuli wa di masa sekolah ni. Sampai ada lu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berhenti wa dulu sekejap. Minta izin ke kepala sekolah. Pak, ambil semayang dulu. Jangan mengajar. Semayang dulu, mengajar beko ni. Kalau hidup ibu beko bisa mengajar balik. Kalau mati ibu beko nanti kamu semayang lagi lah. Baklah betu untuk dunia dan akhirat. Kalau untuk akhirat, ala azan uang, tangan macam kue di bawah, berhenti dulu. Berhenti sekejap. Semayang dulu. Kadang semayang beko nak ada dapat lagi awak mati. Kalau batang hidup, kata awak tu dapat esok pagi lagi. Maka nak dua puluh karat-karat panah untuk dunia. Awak ini lah tak balik ya. Semayang jadi beko. Kata awak, pasti tugas-tugas lah baru. Pasti tugas-tugas kata awak.
Nak ada berhati-hati dah. Hitam tengah pinggang wak. Berganti kulit wak. Lalu kulit kabau di kedua. Bulu wak lah jagat. Gambui wak sila puniang. Mata sila ada dan tuli dah. Lapan lulu wak. Lalam hidung wak. Matuak lulu wak. Kajo lempayo. Urang ngartan pantang dituli. Pulang jam 6. Sumayang entah di mana dah. Tu pulang mereka berbau tergalung macam la ilaha illallah. Yang di rumah sekolah dah kata je. Nak dah tahu lah lu hari dah. Nak dah tahu kalau lu hari. Jam-jam 2 bantang. Anda apa lah kuat dah. Kuranglah tahu amun nak sekolah. Ada sekolah apa? S3. Jangan kalah-kalah. S1 SD di kampung amun ni. S2 SMP. S3 SMA itu nak dah tamat. Kelas 3 mau keluar. Mau mak. Ayah-ayah yang berbahagia yang Tuhan muliakan. Kalau pangkat dan jabatan nombor DRS. Ada tanggung-tanggungan, ada tanggung-tanggungan. Dipikir pendek-pendek lah kau nak pangkat. Ada pangkat nombor DRS. Dakwah rata teguh. Mama, ayah-ayah yang memuliakan. Alah betul lah. Awak itu dunia. Jangan kelak benar. Alah azan bang. Berhenti dulu. Pak kepala sekolah. Semayang wak dulu. Beko sambung lagi mengajar. Kadang mati juga tengah mengajar beko. Semayang lah. Kadang ibu wak itu balik. Kita mengajar lagi itu lagi. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan. I'mal li akhiratika ka'annaka tamutu abadan. Mau mak ayah-ayah yang berbahagia yang Tuhan muliakan, yang ambo kasih dan cintai. Dan salah satunya perkara yang dapat membantu khusyuk itu lagi adalah yaitu idmanu zikrullah, mendawamkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendawamkan kesucian zahir dan batin. Bak suci lagi awak, bak suci batin awak. Wak kekalkan kesucian taharah zahir batin. Inilah yang diajarkan pelajaran besarnya di dalam Isra Mi'raj. Nabi waktu nanda berangkat bertemu Allah di pamandi jo ayat Zamzam, di pamandi jo telaga Kausar, di balai dado, di patuhai jantung hati, di syampai yang hitam di itu baliak bidik hati. Maka salah satu perkara yang membantu untuk khusyuk adalah idmanut taharati, mengekalkan kesucian baik suci zahir dan suci batin. Lalu salah satu untuk menghasilkan perkara khusyuk yaitu memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-iksaru min zikrillah bil qalbi wal qalibi. Membanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati dan dengan qalb. Qalb ini tubuh, yaitu dengan seluruh jawarih, tangan awak, baat, seluruh tubuh awak dipenuhi dengan kalimat-kalimat zikir. Mudah-mudahan kita yang selama ini telah diajarkan oleh guru-guru kita berzikir kepada Allah dengan cara-cara yang telah beliau ajarkan. Mudah-mudahan zikir itu menjadi darah daging awak sehingga awak selamat di dunia dan di akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Umat-umat, ayah-ayah yang berbahagia. Maka inilah salah satunya perkara untuk menghasilkan khusyuk. Mudah-mudahan terutama untuk pribadi ambo sendiri dapat ambo amalkan dan dapat kita amalkan bersama-sama, dan mudah-mudahan apa yang Allah ambo sampaikan ke menjadi mau'idah hasanah, pedoman yang begitu berharga untuk diri ambo terlebih utama, dan kepada kita kata doa kalau ada manfaat. Di mana ada salah, bahkan ambo yakini banyak salah daripada pandai, banyak kurang daripada lebih. Ada kekurangan, ada kesalahan. Ambo minta maaf kepada umat-umat, ayah-ayah sekalian dari ujung kepala sampai ke ujung kaki. Apalah dimaafkan. Mudah-mudahan pertemuan awak pada malam ko mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari ambo akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.